chai in. Chu chai na chan ni pha. Zero. Kabani no ma. Amle ma na mani ne ya. To adane na. Ball pe dia ka te ne. Ni nga chap lo am te lo. Mite ho ban chiu tin, tuni lha hi. Insung mite a dinga, monna, maicham sem chu houbung in, hung kinei ding ahi. Hichea eilamkai diu chu ahile, Reverend Pun, eilamkai peh diu ahi. Hijeh chun insung mite, lungmonna dihtah, lhamonna dihtah nei theina diu ahi. Houbung in maicham ga sem u kitin sem chai teng ule, Reverend Pun phat hin lan tin aman. Taona ding hen lang, mipi tao ding hen lang iti jongle ama chun, tao jouse chu aman ko ding te. Maicham ga sem u kitin, Reverend Pun, ama phat ga kipai pai uve. Koima hum lou ham, classmate ho. Hung lou. Min lun chu la. Mipi ho, mipi thei thei jeng uvin. Pung 7 makhai iu chu. Pung 7 makhai hung kim tauvin. Hijongle, taona kipat jeng sanga, la khat ani gasah khom uva, insung mite lhamonna dinga, la gasah khom uva, maicham ganei doh uva, taona gah chu hung pai jeng hi jeng. Hung kikhom mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Hung lha go hilouvin, boi nikho a pat in, ni get ni ko hi, Kangpokpi town sung mite, houbung mite hi hung boi uvin te. Agal gam tah uma keiho bou hi bou hi kahung khah lou thu ahi. Kahin pachat lheh jeng uvin. Insung mite hi na ngailu mama jeng uvin. Nangho jal a insung mite hi hem lung mong mong ahi in. Insung mi ho ngailutna jal a tuni chan geiya hung panga. Jan lenkhom hihen lang, maicham kasem hihen lang, ipi lam hijongle, hung pang jing jeng a, khosung mi, khosung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Pastor pa hi, further study PhD bol hi jeh hi, Chennai a, lha khat ding chuti la kapotdoh ahi. Ahi chu kom kah la hi, ama umlou jeh hi, area pastor kihen lang hijongle, ama umlouna, toh ding kinom ahile, session chun nang natoh ding ti angansena eipeh jal uva chu. Tuchung hi mat le mat a hi kahung lhailut hoi jeng ahi. Pastor pa man lang le ei jong hi khat, tuni kala lhung lou mai thei in. Hijeh chun, sun a chun, pastor thah pa chu ni ham eiti loi jong nom uvin. Pastor thah pa kahi hi. Pastor pa umlou jeh a chu, akhel a kapan hi bouve. Dam le ama jong hi, lha kit le hung doh ding tai. Atoh ngai ngai kitoh kit ding ahi. Pastor thah chu kahi hi, alui pa jong kahi. Ti chu. Ahi. Ipi le, Pathen thu chomkhat nalut kit u hitin. Thu kasei sot ji poi ti chu nahetsa u ahi. Hijeh chun sun a jong chomcha isei u. Tun lha jong chomcha isei diu, Pathen vahchoi la sah bang joh ahi. In ha bol sot jep diu ahin le jong ilel diu tai, to jong ito sot jou lou mai thei diu ahitai. Hijeh a nang jong le insung mite ngailutna jal a pung 9, pung 10 gei beh to jong le khoh lou hi. Hiche chu. Kipa thudol a, limna thudol a kasei ahi. Thuphon bung 14, chang 13 ahin pansah in. Point ni, point thum hi thi thudol ahi. Kaga seidoh nom in. Chuin vana kona aw ahung ging in, sunin. Tukal a Pakai mina thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atoh agimnauva kona cholngah ding ahiuvin, anatoh cheng un anu ajui ahi. Thi hi ipi ham ti hi, hinkho jong ipi ham ti hi kinelna khat ahi. Scientist hon jong ahilchet got vang uva ahilchet thei lou u. Philosopher hon jong philosophy dungjuia ahilchet got vang ahilchet thei lou u. Khat chu ahi, tuni chan geiya hi definition um thei lou khat chu hinkho le thi ahi. Hijeh chun medical lampang a isei teng le, hinkho iti teng le, itahsa, i body a, i part ho jouse a function sung hi hinkho ahi ti chu, medical langa kona hilchetna bailam pen chu ahi. Ilhoh in natoh ding banga na atoh a, i kidney hita ta, i lung hita ta, i heart hita ta, i vein ho hita ta, i phe hita ta, i mit hita ta, i nakui changa, i organ jouse hin ei ding banga na atoh sung hi hinkho ahi ti chu ahi. Alangkhat a thi ti teng le science, medical dungjuia chu hiche i body part ho, i sense ho in ei ding banga na atoh thei lou phat, i lhoh in na atoh lou a kicholnga, i thisan jong a function talou, i heartbeat hita ta, i kidney, i lung hita ta, i mit hita ta, ipi le i body part ho jouse na atoh lou teng le, hiche chu thi ahi kati chu. Hiche chu a science dungjuia thi hinkho le thi hilchetna chu ahi. Ahivanga chu ahi chu hi ahi. Tahsa lam, tahsa lunggel dinga chu hinkho le thi hiche chu ahi. Ahivanga Bible dungjuia ivet teng le hinkho kiti hi langkhat a sei dinga hinkho hi ithi, ipen le ithi kikah chu hinkho ahi. Hiche ipen le ithi kikah sung hi, ipi dinga hi hinkho kiti ham le, ipi dinga ipen le ithi kikah sung hi hinkho hi kinei ham iti le, toh gasuna ding chu. Ihuhhingpu ipengthahna ding, ihuhhingpu ikihetdohna ding u. Chuteng le, vangam ilhun teng le, tohga isan theina dinga, leiset chunga hi, tohga iso theina ding uva, na itoh phat sung u chu hinkho kiti ahi. Alangkhat a thi hi ipi ham iti ahile, itohna jouse uva kona, ikicholdo pau. Itahsa u hi, ilhagao toh kikhen pa hi thi kiti ahi. Hijeh chun tuna pat a kaseidoh nom hi hinkho pa chu hilou a thi hi, Bible dungjuia thi hi ipi ham ti pa hi, kaseidoh nom hi. Hijeh chun Bible ivet teng le thi hi, akhatna pen a imut ti asei. Bible chang tampi um in Psalm 95 ahin, John 11:11 to 14 and Thessalonians 2 4:13 hi ivet na le thi hi imut ahi ti chu. Mihem hi imut lou teng ahile itahsa sukha, imut lou teng ahile ithisan asukha, imut lou teng ahile ilhoh sukha chu. Ya, imut hi tahsa dinga poimo pen tah khat hi imut hi chu. Jan khat jan ni imut chat vai a jong jan khat jan ni ti da lou te. A jan khat sese imu lou a jan hi masa in, kasopipa kapalen chapa haosa le thi in. Neo a pat na goloi le golhang kivop lou pe hi. Jan katou khu a chu jinga chu bai kim lou ta chu tin le kilom le le hi khat mai chu. Imut hi tahsa dinga koi a poimo chu. I bel la i ni hung kia ma i to a. Jan le hung imut na ji, ahilou le jingkah le hung tho te le i pumpi a i tahsa kido a, i to ngai ngai kito te chu. Ahivanga chu imut lou nge nge le koi tahsa de ma la la kihasam che, kihasam che a, i tahsa jong i lhobu jong i thisan jong asukha chu. Ya imut hi tha kido nai chu. Imut hi revive nai chu. Ya chu, lhagao lam jenga jong Bible Pakai Jesu ya solchah Paul ya David hi a thi kiti hi imut ahi. Thi kiti hi. Abana chu vet kiti nga hile. Ahi a Thuphon a isim doh uvin. Thuphon bung 14, chang 13 na chu thi hi choldo nei ti chu. Amaho chu atoh gimna uva kona chol nga, choldo tauvin ti chu. Ya chu imut khu choldo ahi banga thi jong hi, tahsa leiset chunga ina toh gimna jouseu hi, a kona hi i kicholdo nau chu. Akichol le imut chu ima ti sana te imu pai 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 lou chu. Hijeh a chu suna Bible chang tampi sim in lhamon langa chun, First Corinth bung 15 hin, First Thessalonians bung 4 sunga hin, khatvei tena mithi ho hi hung thoudoh, kithou thou diu ahi ti hin, ijat le imut uva jingkah le i thou tabang bang uva hi, tahsa thina toh ho jong hi, thu leiset damsunga hin choldo hen lang imu uva hin, atoh gimna uva kona kicholdo ahi hen lang, hijongle, Pakai Jesu hung teng le amaho hi, a imut uva kona hung thou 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 kit ding u, ana toh acholdo na uva kona chu phat le hung thou kit thou thou ding u chu. Ya, tunia thi kiti hi, acholdo ahi bouve, a imu ahi bouve tia hi la thei lou ahi a le, mihem lung hi, atoh kha ahi chu. Ya chu solchah Paul in, Thessalonians bung 4 chang 13 na chu, kinepna vei midang ho banga lungkham a lom louna ding uva, a imu mil teu thudol hi, kaseipeh nau ve ti chu. Hindu ho, Muslim ho, Pathen houlou ho vang sele thi hi, amaho dinga kinepna um talou chu. Avela kimuto kit na ding chance umlou ahi ta chu, amaho dinga chu. Ya chu atonsot na dinga kikhen dinga angaito jeh uva chu, amahon thi hi lunghempi jongleu kilom mo lou. Ahivang Christian te vang hi, thi hi, choldo mai mai bouvin, imu mai mai bou ahin, khatvei teng le hung thou kit thou thou ding ti kinepna nei jal uva hi, ilunghem behseh ding u pai solchah Paul in aphal lou chu. Ya chu kinepna bei, hou dang pagan ho ahilou a le, religion dang ho banga, na um uva, na thi teng le na mo kah kah ding u, na mo lunghem hem ding u, pu na mo doh doh ding u chu kanom poi e. Athi ho hi, a imu ahi bouvin, khatvei teng le hung thou kit thou thou diu ahi. Ya chu, hiche a chu ding hi lungmong ding uva kadei ahi ti solchah Paul in. Ya hi insung mite ho, thi hi. Eiho insung bou, eiho insung bou athi pouvin thi hi, tu chu experience uva jong amasapen ahipoi. Insunga mipan jong ina dalha uvin, tua chan nei dalha kit u hin, thilou te insung kiu poi. Suna jong kasei pen kei insung dede hi, aha thilou ta kiu chu ka khosung uva dinga khu, kapa thin. Abanin kanaopa na thi kit in, nikum in ka unu thi kit in, mi thum kathi doh ta. Hiche chu ahi, thilou te insung kiu lou hi. Ya hi, thi chungchang houlim teng le nampi la thu kasei ngam ta chu. Masanga kana thi masang uva chu, bhap ma dolan sa dan dan a, ahilou ahile, kin thu kimo sei sei chu. Tua pa ka insunga jong thina thum vei kijom a na kona hi. Mi katilkhou jongle, ken kajo pa hi, mi ho koma kasei hi. Ati tuni ken jong kajo hi. Kei jong kakap khop set ahi. Akap lou te kium lou hin, kapa thin kakap in, kanaopa hung thin, bu thin chan kakap in, ka unu thi a vang chu kadin doh houlim a ong jeng jong aka hin ta. Thi hi na ahi chu. Ahivanga chu, kinepna bei ho banga chu, kikap den le pai pai lou ti chu. Amaho hi choldo ahi pouve, imu ahi pouve ti pa hi, khatvei teng le hung thoudoh kit ding u, ikimuto kit thou thou ding u ti kinepna jal a hi, kidem lungdam jing jeng. Insung mite ho, tunia ichan u, inaonu, isopinu hi. Tonsot a kikhen pai pai ding ahipouve, khatvei teng le hung thoudoh kit thou thou ding. Eiho ithi masanga rapture hijongle hung thoudoh kit thou thou ding. Ijemtia chu, eiho chu ithi nung hijongle, ikimuto kit thou thou ding uvin. Atonsot a kikhen ding ahipouvin, kimuto kit thou thou dinga, phat chomcha dinga kikhen ahibouve ti pa chu. A point khatna kasei nom ahi. Thi hi imut ahibouve. Ahilou le choldo mai mai ahibouve. Lunghem behseh pou te. Chomkhat a dinga kikhen ahibouve ti. Anina chana Bible in thi hi ipi ti ham iti ahile, huhhingpu toh kimuto nikho ahi chu. Solchah Paul in hiti asei chu, Philippi bung 1 chang 25 na hin, ipatdoh a Christa toh umkhom chu kalung ahi. Ijeh inem itile hichu gamcheng a phachungnung jo ahi. Kipatdoh Christa toh umkhom ding hi kalung ahi, hiche hi kangah le ahi, hiche hi kadei ahi ti chu. Kipatdoh Christa toh umkhom ding ti teng le ipi sei nam tile thi ding asei nai chu. Thi ding, chuteng le kathi nung teng le Christa toh umkhom ding pa hi kalung ahi, hiche hi hin sanga gamcheng a phajo ahi ti chu. Hijeh chun point nina kasei doh nom chu thi hi ipi ham itile, tu hi tu Jesu Christa toh kimuto nikho ahi. Tarik 12 nikho a chu, isopinu ichannu Lamnunthem hi, ahuhhingpu Jesu Christa toh kimuto ahi chu. Eiho tunia Christa toh kimuto, Pathen eiho uva, Jesu mina itao uva, ahilou le niseh le apang sunga le ama ivahchoi uva, itao uva, angai vang uva hi, Jesu mukha kium lou chu. A picture a hi kisim thu pa khu, imu uva hin jong ho tah ham jong khe lou chu. Ahilou le Jesus film ho, ahilou le The Passion ho, ahilou le King of Kings ho a, film a imu pi ngai chu, banga chu Jesu tah tah lou chu. China a te se pu ho pa bo se dong ma ho se tha. Ahivanga tunia ichannu isopinu hi avangphat dan dan hi. Ahuhhingpu Jesu Christa, ahenga ana tao tao jing na, ahenga ana kaka jing na, ahenga angaichatna thum jing jing na, he pa tia akou akou jing Jesu toh kimuto. Angai penpen, atei penpen pa toh kimuto ta chu. Tunia ama hi, ngai in ngai talou, ngai thei lou chu, ajeh chu, mun nom chungnung, ama lhunna bana chu, ahuhhingpu angai penpen, alungset penpen, ahuhhingpu toh kimuto ta chu. Hijeh chun thi hi ipi ham itile solchah Paul in Christa toh umkhom ding kanom e ti ma banga hi, ichannu Lamnunthem hi Jesu toh umkhom. Ahuhhingpu toh umkhom ahi ta chu. Hijeh hin tunia ibola ilunghetpi diu ham? Mun nom jo cheh chu lhung ahitai. Gam nom jo cheh chu lhung ahitai. Thi kit louna, nat kit louna, kilon kit louna, puldou kit louna, Jesu Christa amitlhi jouse athi hulpina mun chu lhung ahi ta chu. Hijeh chun lhagao lum hi a ithi teng uva, itahsa mi uva kisim lai ahi, ilhagao lum mi nupa ihasah jiu ngai ti pa hi, hase chu. Lhagao lum a iga ngaikhui teng le, ama lhunna ding mun nom hita, ikipapi. Leiset chunga mun nom khat chi jong ikipapi uva, achievement nei khat ikipapi uva, lolhinna nei khat ikipapi uva le, tunia ichannu hi, cabin crew amu sanga jong thupi jo, ahilou service amu sanga jong thupi jo, ahuhhingpu koma mun nom penpen, America aga mu sanga, ahilou London aga mu ding sanga jong, London aga mu sanga, van gam aga mu hita chu, ama dinga thupi ta chu. Aleng chu la London leng, nalai mo London na. London jong la leng hi chu. Ahivanga van gam a leng khu nai chu. Hichu ahi ka ngaito ahile, ama chu mun nom jo a lhung ahi ta chu. Leiset a kikhen ijat vanga chu kingaina chu. Hijongle, kana pudohna jong ahi tia ding lou pi chu. Sapten, "This will also go, this will also pass," ti chu. Pudohna jong mang ni chu. Ahivanga ichannu vang hi ahile chun. Atonsotna, aumna ding, atonsotna, akingailutpi ding, ajipa ding, Jesu Christa toh chu umkhom ahitan. Insung mite hon, mun nom jo ahitai, ahuhhingpu toh kimuto ahitai ti pa hi, igeldoh uva, ilunghemnau, ipudohnau pa hi, idalhah uva, alhunna mun pa ikipapi jo ding u. Ajotna mun pa, London hilou a van gam lhun pa jo ikipapi ding u. Aumna, khulanga mi ho toh kimuto ding lou a, eiho toh kimuto ding lou a, ahuhhingpu toh kimuto jo pa hi, ikipapi ding u ti pa chu, ani channa, kasei doh nom ahin. Hijeh chun thi kiti hi ani channa, ahuhhingpu Jesu Christa toh kimuto nikho ahi, ti chu ahi. Tarik 12 nikho a chu, ahuhhingpu toh kimuto ahin, amaho lom imu jeh uva tunia hi ilui thu ahi. Ama hi ahuhhingpu toh umkhom ahitai ti pa chu ani channa kasei doh nom ahi. Athum channa, ipi ham iti ahile. Chera, chera. Eiho jouse, eina lamto ding uva. Eiho jouse, eina lamto ding uva. Achena bana, che masa ngaichen toh, akimuto nikho hita chu. Tarik 12 ni chu. Hijeh chun David in ipi asei em iti ahile. Ahinla tun, ama thi, athi tai, ipi dinga keima an ngol, en kangol ding ham? Keima ama, keiman ama kapui kit thei ham? Keima ama koma che ding joh kahin, hinla ama kei koma hung kile kit lou ding ahitai ti chu. Achapa athi a chu David in, ama chu kale kou kit thei ahipon, ama vang keima joh kache ding, ama kom joh a, keima joh a che ding ahi ti chu. Kasei doh nom chu ipi ham iti ahile thi kiti hi che masa ngaichen toh kimuto nikho ahi chu. Insung jeng a jong kasei a le, leiset a dam lai sunga chu chaga hinkho mat chu. Anu dam hen lang jong le pa neilou. Ahivanga chu, tarik 12 nikho a pat a chu, apa toh kimuto ahi chu. Lungmon um dan chu kati. Van gam a chu lhun teng ahile, koima cham lou, cham se bom ding le chu. chu, akhatna huhhingpu toh kimuto chu, ahuhhingpu toh kimutona bana chu, leiset a adam laiya, he Pa Tinkou, he nang jai, he nang jole, van gam alhun lhun a chu, apa toh kimutona, apa toh kikhosahna, apa toh kiangkoi aum hita chu. Apa bol kei lou, insung mi che masa hi ana man um hita chu. Api apu, ani agal, u anao tampi che masa um hita chu. Hiche ho jouse te chun David in, kei joh a hi kache ding, che masa kachapa toh kimuto ding ahi ti ma banga chu. Ichonnu deitah jong hi, tarik 12 nikho a chu, che masa, insung mi ho jouse te chun, kimuto a, khankho nunkho, leiset a man kisan le, asut khom diu ta chu. Boi nanu damdam nam, ahile boi, ama chu damdam nam ti ho chu kidong diu ta chu. Ahile langkhat a chu kati. Hia chu, ama hi kum 3 hao tah changa van gam a um dinga che ipoi, ama sanga na che masa, langkhat a che dinga insung mi go kei hilou a, tahsan mi masa ho loi, Abraham te ho loi, David te ho loi, Peter te ho loi, solchah masa ho loi, ahilou ahile missionary masa ho, mi loupi mi minthang tahtah, tahsan a mi hang ho toh kimuto hita chu. Hia chu, alhunna mun ding hi, leiset a ga ngaito le, thanopna um ta chu. Leiset a um sung sia mi minthang ho kimu ngailou chu. Ahivanga, van gam lhung tah vang hi, ngaichen toh kimuto ahitai. Hia chu ama hi ana che masa, che masa ngaichen toh ana kimuto ahitai. Tunia hi lunghem louna ding uva kasei doh nom chu. Eiho jouse khat nei tin thi ding ihiu chu. Koima cha hin den den ding kimlou chu. Ithi teng ule, eiho jouse, eina lamto ding uva che masa ta chu. E kanu hung lhung tai e, kanao hung lhung tai e, kapi hung lhung tai e, kapu hung lhung tai e. Ilhun teng ule, ama hung lhun teng ule, eina lamto masa ding uva che masa chu. Mun khat iche teng ahile, eina leng ding lou ahile nop thei lou ahi chu. Ahivanga min eina leng uva leiset jenga chu eina sa, pastor pa nung tai mo, he o nung tai mo, he nao nung tai mo, tia eina chibai ahile, ama nung chu. Hiche dinga chu tunia hi, isopinu Lamnunthem jong hi, ana che masa ahitai, ahuhhingpu toh kimuto ahitai, ache masa ngaichen toh kimuto ahitauvin, khatvei teng eiho iche teng ule Jesu Christa toh, mitheng che masa toh, insung mi ngaichen toh, Lamnunthem toh, apa toh, ache masa ho chengse hi, insung mite ho jouse hi, iche teng ule eina lamto ding ahi jeng. Hia chu tunia hi, lunghemna nei behseh tapou hite. Thi hi, acholdo maimai hi bouvin, khatvei teng kimuto kit thotho ding u ahi. Van gam ahung lhun man a jongle, van gam a kimuto ding u. Ahung lhun lou man lou a, ithi u jongle, ikimuto thotho kit ding u ahi jeng. Ahi tia kikhen ding hipouvin. Hia chu, tuni hin. Thi chu hoiya nom ding ham kasei ma banga, kei jong thi ka experience in, thum vei lang ka experience tan, anom hih beh jeng e. Jan hi vel tah kasei in, kasopipa chu, kaneo a pat a, ucha kihon a, loi le gol ba khun kibop tuan chu, athi chu lou lou hil chu. Ahivanga chu la, iba kilo dam. Athi chu athi ahitai, khatvei teng eiho jong amaho toh kimuto jo ding kahiuve ti pa hi. Insung miten gel ding u, ijemtia hi, tunia chaina pen a isei doh nom u chu, ichanu lhunna mun a hin kalhung nadem ti pa jong chu hin. Huhhingpu toh kakimuto nadem kei thi leng. Kei thi leng che masa, mitheng ho toh kakimuto nadem. Kei thi leng tunia Lamnunthem umna mun van gam hin kalhung nadem ti pa jong hi. Inkho uva dinga thupi pen a ikoi ding u, insung miten ti pa chu achaina pen a. Insung mite ho lhamonna dinga, chomcha katilkhou ahin, Pathen in insung mite ho jouse hi, lhamonna pea, lungmonna pea, apuldol ho pan uva, ahitheina dingin, ahung kikhom mipi ho jousen taona neipiu hitin, la khat taona asah dingin, la khat alam khat hol uvin lang. Ani channa insung hi, puldol banna ban uva, khonung te le insung mite damtheina dingin, phattheina dingin, taona neipiu hitin, tahbeh a sei dinga chu, Lamnunthem chu, thusim ho chu iga ja ahile, insunga dinga chu, kineppi um pen khat in service nei hin, insung mite chu kagel a, khonung te ikati dom tio chu, agel thei hin. Pathen, phatthei boh sum le pai in chan lou chan a jong phatthei boh uva, ahitheina dingin taona neipiu hitin. Adamtheina ding u, aphattheina ding u, lunghel puldol banna thei ding u, chuteng le ama lam u hinkho uva hi, Lamnunthem in chanu deitah in dalha uvin lang jongle, ama sanga chungnung jo jo a, naote ho jouse hung kisep doh uva, insung hi, tulai ngeilou, IDP ti hiuvin, galjam hinkho mang nalai jong hiuvin, Pathen in lungmonna lhamonna apeh uva, gentheina ho jouse u ban uva, inchen louchen kidodoh thei dinga jong, taokhomna nei uva, taochaina chu keima in, maicham ho toh lhabohna kahinei ding tante. Ite la sak diu a. Kachenna gam gamthip ahi Pakai ti chu ding u hitin, ibonchauva sakhom u hitin, taokhomna nei u hitin, taochaina kiman kha nei ding tai. Numei nu nu a. Ni be, ni be pa nu. Stage chan. Ni bou chon se he. Pakai, na thu a ka mu bang uvin, nangma na chate chunga na sina hung sa jing uvin, a chunga na hung sa Pakai, Pakai, ama ka bol to je ti pai. Insung mite jong Pakai, ahet thei uva. Nangma tahsanna hi, lhakang hih la, nangma Pakai, ahou u, nanga dinga akipeh doh na pau hi, lhakang hih la Pakai le ka Pathen. Nangma seiju hi nau pai, ape cheh cheh a, nangma hi nai na pai cheh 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 a, lhagao jong kisuhhang cheh cheh a, nanga koma jong vangbohna ape, tamtah cheh cheh a chan na dingin Pakai le ka Pathen. Insung mite hi, atha peh a, lhagao vangbohna jong aman jan sa, tahsa vangbohna jong chan vel lai, insung ka lhagao jong hi. In chen lou chen a jong Pakai nangma phatthei, hung galjam ding mun a um uva, in le lou hin ma kha, agaljam na mun uva Pakai, ka bang hamsetna chu ahin, tahsa kigel tu le vangsetna chunga vangsetna, hamsetna chunga hamsetna dan in um jin. Lungmonna, lhamonna, kitohtohna dinga Pakai, chanu sang ni se le la kon tia, insung mite Pakai, akilungmon lai tauva, chanu khat sun sun in Pakai, tina toh kit pa insung mite dinga, kihet lungmon hahsa mama ding, kihet lang jong le Pakai le ka Pathen, nangma ka het lungmonna bana, insung ama khut ding ule, in chen lou chen a jong nangma na kum thu kit na, chuteng le sum le pai, nei le gou jong nangma na kum thu kit na, tunia ka chanu sanga Pakai le ka Pathen, phajo cheh cheh service a jong phatthei na bol kit na, asopi chan jong hi Pakai le ka Pathen, phatthei na bol, anu jong phatthei na bol, in chen lou chen a, tahsa lam kimanchah le, ka lam jouse a jong Pakai, nangma, masanga sanga jong chu kum chua, phatthei na bol nalai dingin, na khut a ka bol jong hi. Ahamsetnau hi, Pakai ka Pathen vangphatna joh hi a, akalnau pa hi pina joh hi a, alungkhamna pa hi lungmonna joh hi a Pakai, ahesohna pa hi, nanga kona kipana muna joh hi dingin, thil jouse hi nangma, aphalam a neidoh joh dingin, insung mite jouse na khut a ka bol jong hi. Houbung min Pakai, ahilouvin, ka lungset uvin, ahivanga ka bol thei lou jal a, nanga kona lungmonna lhamonna nei theina diu le, ama vang uva Pakai, ahamphat cheh cheh uva, tahsa vangbohna jong, lhagao vangbohna jong, lungthim vangbohna jong chan theina diuvin Pakai, maicham hin semin, hiche maicham hi Pakai, nangman phatthei na bol, insunga dinga phatthei boh chang hi dingin, hiche maicham hi na bol Pakai. Chate ho jouse Pakai, insung mite le ka tao le ka thum le ho jouse, loupina nangma hung chang a, phatthei bol insung mite le chang hi dingin, eiho Pakai, insung mite. Insung mite a dinga maicham i semnau, thil chomcha, hichan chu sem tin. Kondan pa khu phat ka. Speed. Kaldot Timon Vanpichon. Ha? Chomkhat beh hung dom tang o. Chomkhat beh hung dom tang o. Tichan gei in jao dem? Tichan gei in jao dem? Tichan gei in jao dem? Tuni dan nei hetsah lou. Kan call le, na busy ti ko, na keu ti. Ken nang kan le call le, na busy kiti. Ese ka lungdong ke. Nei kipana. Sorry, muna koi ka he ka loi. Insung mite a konin jong houlimna ngai utin, insung mite koi jong leu hen, houlim thei chan chan hi, tua nahon ka nei tonsah u, ka kitup in, tun ho phat hi, tua pin hi. Yes, alung chu ahon lou piu. Suna chu kasei chai tai. Tuni chan geiya sopi le naote ho, jouse lam, Reverend ho, Pastor ho, houbung mite ho jouse, tuni lha a um ho jouse, boncha chunga kipa thu kahin phong in, nalungset, neilungset nau, neikhotona nau hi, leng kasan, loupi kasan. Chuho jouse Christa jal a um ti hi kahin. Pathen kathangvah in. Kei hi hung ki introduce leng kei hi Nunthem dinga alilen pen kahi. Nunthem thu hi mi tamtah Chom ho fel pen, nunga chom ho. Ahin seisoh kei tauvin. Ken jong kei het dan, Nunthem hina te ho jong khat le ni ga sharing katin. Nunthem hi aneo lai a Khat ka video a khu live vele chun na, live a khu namu jing le ni kabol na. Khat chu jani apa, tuni apa chu 4 hours ago, 5 hours ago, sam khat kijih ve ta. Chun lang tu, tuma chu video ho koma chu live um ni. Mun khat a hi atou jin, chair chunga hin aga touvin, akeng hi aga khai tou jin, chuteng le lekha ho chu kisim ding jong chu mi jat um jong le kisim ding. Lekha asimna a jong ahethei mama in ama hi school akai lai a jong Ani ahi. Rank 1, rank 2, kiti ho chu. Umlou nu ani. Lekha tia chu ahin sim tou peh lai jong, Pathen phattheibohna te changin hiti chun ahung taisang in, chule ama hi ami hina jong faithful lou ahi. Laminthang. Laminthang. Ama hi mi khat tou in jong thil athusim ham khat ahilou le, koi ham khat asei a. Tukal va, chuvang hi mi koma seidoh hih ve tong tile, a imacha kei in. Asei, asei kit ngai ta le, hitabang tah chu tahsan um tah a mi kilai um. Aloi te ding hi, nang insung mi a ding hi le, ama hi min atahsan na chu asukeh ngai poi. Hiti chun, ama hinkho hi chapang cha kum 27 jong dinglou ahin. Ahivangin kaga gel jeh in, kanao tah hi o, kahom thom mama, ahivangin, ahinkho chomcha sunga hi ama a kona kihilna thei tam hi kasa mama in. Injo a kaga sei banga chun, ahina mong a jong dutiful ahina te ho. Thil khat abol a jong le, hon tho ta, BA ho asim a jong chun, ama hi lekha asim lou ham ti le, a insunga khu thimin, thilpeh ana sim ji. Hiti chun, alekha sim lou hi mi jong lungsah nom lou. Ahivanga chu, a duty abol ding chu, akibol thotho ji hi. Hitia chu ama hi dutiful tah, a duty lim kihet mi ahi. Tia chu, tiong chu vetton tah ahi kasan ahi. Chule, Tin jong kasei faithful ahina ho chu. Mi dinga jong tahsan um tah. Aloi apai te ho. Hihen lang insung a dinga jong ama hi tahsan um tah chapang ahi. Hoilai a um jongle, Pathen lungsetna akihet tah jeh a chun ama jong hoilai a um jongle, tahsan lelna ding khatcha um pon ahi. Delhi a jong achangseh a um vang a chu, insung mite um hih jongle aman tahsan um tah in hichun atoh ding don chu hoitah in akitoh in ahi. Jongle, mi lungset them tah jong ahin, ama hin mi alungset dan chu, kei jong hi, nani na upa tai eiti jin, houin kakai ding u ahi jongle, ahiloule kakhen phat ding u le, bazar kache nau hi jongle, ama hin eituh jin, kei lhuna te, ahilou kisuphana te, eiveng jin, hiti chun eituh jin, ka bag ho jong hi aman eikhaipi jin, hiti chun lut tah in eibol jin. Tia jong chu eilungsetna te ho hi kaga gel ken, ama koma nang hi katenggol e kati jin. Lungset tah eibol in, kei keu seh lou, midang ho jong. Aman koimacha hi, ahouset dong hi kapon, chuteng le ahotbol dong hi koimacha kahe kapon ahi. Ale kama kona mi thu negative tah asei jong hi kahe kapon ahi. Hijeh chun, chuho chu, tulai vang tamjo hi, mi thu hi kisei nom, chuteng le aphalam sanga aselam hi ana kisei nom jeng ahi. Ahivang ama vang chu, mi thu hi aselam a asei jong hi kahe kapon ahi. Chuho jong kaga vet ahile, mi hot anei lou dan ho, ahilou ahile, mi vetda anei lou dan ho hi, eiho ding ahilou, kei ding vetton tah hi hin kahe in ahi. Ka it mama in ahivangin ahinkho hi well lived life, though short, ti chu hi in kalah in. Sei ding tamtah jong um khat nan ti ding jong kalungthim a. Kahung pu le lou a kahung dindoh ahile, kalungthim a kon jong tamjo amang soh kei, ipi jongle. Tuni lha a chilai a hung kikhom khom ho jouse, nei ngailutnau, nei lungsetnau hi loupi kasan, kakipah in. Pathen kathangvah in, naboncha chunga Pathen phattheibohna naboncha chungin um tahen. Amen. Akoi le tauve suna. Video jong um e, live a chu lut in lang history chu ve le chun. Video um ta chu. Suna le kap. Tuni, tujan, mipite ho, ijat in kikhoppi kit jeh in, nang kipah in, vel in Pathen kathangvah in. Houbung mite ho hin, Neonu thu ahung kipat ni a kona hi, houbung mite ho hin, eikaihoi uvin, tin, amaho kaihoi uvin, tin, tuni chan gei in, amaho hin, eipanpi uva, tia hi, puihoi jing te ho hi. Amaho kaihoina le amaho puihoina jal a hin tin, jan seh in hung lengkhom te ho kibol in hung tou tou hel in, eipanna te ho hi in, houbung mi chunga jong kipa thu kahin sei in. Tin, ahin, mipite ho jouse, eingailut dan te ho hi, hung jing teng le, ho jong kalung alen jin. Tujan bang bang hin alel dan alel thei ding tai bang a iti. Ning bil kit te bang hin, chu chunga kipa thu kahin sei in tuni. Kholai ho jong, kholai ho jouse jouse chunga jong nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin sei e. Seidoh kanin doh ding, kaseidoh jouse kahai kit jing ahi. Tia, Reverend Father Neolu chunga hin eileipi Reverend Council khat kaseipi. Kipah e, naboncha chunga. Ai, ma wana hon, la chu ol kit utin, la sa kit utin. Insung mite ho chu houlim lou ma le, vantil ta chu, chai ka chu houlim thei ding ahi.